massacre de Paris. Oh Paris, c'est la 102e nuit du siège, une des nuits du grand hiver. Des murs à l'horizon, l'écume de la neige s'enfle et roule comme une mer. Ma sinistre dressée hors de ce flot livide, par endroits, du creux des vallons, quelques grêles clochers, tout noirs sur le ciel vide, s'enlèvent, rigides et longs. Là-bas, palais anciens semblables à des tombes, bois, villages, jardins, châteaux, effondrés, écrasés sous la herse des bombes, fume aux fêtes de couteaux. Dans l'étroite tranchée, entre les parois froides, le givre étreint de ses plis blancs, l'œil inerte, le front blême, les membres roides, la chair dure des morts sanglants. Les balles du barbare ont troué ses poitrines et rompu ses cœurs généreux. La rage du combat gonfle encore leurs narines. Ils dorment là serrés entre eux. L'après-vent qui franchit la colline et la plaine vient, chargé d'exécration, de suprême fureur, de vengeance et de haine, heurter les sombres bastions. Il flagelle les lourds canons, meutes géantes qui veillent allongées aux effets. Il souffle par instant dans leur gueule béante qu'il emplit d'un râle confus. Il gronde sur l'amas des toits, neige décombre, sépulcre immense et déjà clos, mais d'où monte encore, lamentable, sans nombre, des murmures faits de sanglots, où l'enfant glacé meurt au bras des pâles mères, où, près de son foyer sans pas, le père, plein d'horreur et de larmes amères, étreint une arme dans sa main. Ville auguste, cerveau du monde, orgueil de l'homme, régie mortelle des esprits, phare allumé dans l'ombre où sont Athènes et Rome, astre des nations. Paris, une nef inébranlable au flot comme en rafale, qui, sous le ciel noir clément, joyeuse et déployant des voiles triomphales, voguait victorieusement. La foudre dans les yeux brandissant la pique, guerrière au visage irrité, qui fit jaillir des plis de ta toche civique, la victoire et la liberté. Toi qui courais, pieds nus, irrésistible, agile, par le vieux monde rajeuni, qui, secouant les rois sur leurs tréteaux fragiles, chantait, ivre de l'infini. Nourrice de grands morts et des vivants célèbres, vénérable au siècle jaloux, à histoire qui gémit ainsi dans les ténèbres, et la face sur les genoux. Vois, la horde au poil fauve assiège des murailles, vil troupeau de sang altéré, de la sainte patrie il mange les entrailles, il bave sur le sol sacré. Tous les loups de trois reins ont mêlé leurs espèces, Vandales, Germains et Teutons. Ils sont tous là, hurlant de leurs gueules épaisses, sous la lanière et le bâton. Ils brûlent la forêt, rasent la citadelle, changent les villes en charniers, et le sang des corbeaux retourne à tire-d'aile, pour être venu le dernier.
tourbillon du sang qui dans ton cœur remonte. Va, on dit hors de tes remparts. Enfonce cette tourbe horrible où tu te rues. Frappe, redouble, saigne, mort, et vide sur le palais, maison, temple et rue. Que les mourants vengent les morts. Non, non, tu ne dois pas tomber, ville sacrée, comme une victime à l'autel. Non, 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 tu n'as pu finir désespéré que par un combat immortel. Sur le noir escalier des bastions qui éventrent, le choc rugissant des boulets, lutte, et rugit aussi, lionne au fond de l'antre, dans la masure et le palais. Dans le carrefour plein de grilles de fumée, sur le toit, l'arc et le clocher allument pour mourir l'auréole enflammée de l'inoubliable bûcher. Consume des erreurs, des fautes, des ivresses, à jamais dans ce feu si beau, pour qu'immortellement, pareil, tu te redresses, impérissable, du tombeau, pour que l'homme futur, ébloui dans ses veilles, par ton sublime souvenir, raconte à d'autres cieux tes antiques merveilles, car rien ne pourra plus ternir. Et, saluant ton nom, adorant ton génie, quand il faudra rompre des fers, offre ta libre gloire et ta grande agonie, comme un exemple à l'univers.